Nyoe ka keujadian di Lhokseumawe teuntang PPKM. Dua-dua jih nyang karab beuntrok beutôi. Nyang phon Balai Nugraha teuntang jak peulét ureuëng teuntang pembatasan ureuëng malam, ureuëng masyarakat untuk beraktivitas malam. Su-su ka suasana nyoe. Kon lagèe ié mah nyoe. Kon lagèe ié mah nyoe. Ka peugah prang sampai-sampai awak ka. Hinan karab beuntrok ngon awak GAM. Dan kemudian ban-ban nyoe teuntang penyekatan lom level 4 di Lhokseumawe nyang viral bak Facebook gata kalon deungon awak GAM cit, teumasok na Panglima GAM, salah sidroe Panglima GAM dalam moto hinan. Budé-budé ka kukoh nyoe, ka peugah lawak lé nyoe. Paman. Jadi nyoe nyang lôn bayangkan, hai keutua, hai peumeurintah Aceh, nyoe masalah rayeuk sang meunyoe geulhèe, syok lôn ka jareh beuntrok. Nyoe jareh beuntrok, takot-takot peue nyang ka neujadi awak droeneuh, peue neunak bloe moto, neumeukawen le-le, neupeugöt rumoh raya nyoe hana meuteumé lé, kareuna eunteuk akan keujadian beureutoh lom, Teungku. Mau ke sana semua. Eh, bapakmu mana? Pergi sekolah, Pak. Bangsat. Tai. Man, man, jangan malah di pintu lagi. Jangan, anak, kena, kena, kena. Tahan, Bang, Bang, tahan dulu, Bang. Jangan, jangan, jangan masuk dulu, jangan masuk dulu. Mana ibu tadi tu? Ibu! Ibu! Ari udah ya? Ibu! Hei, rupanya ini bangsa ini. Kamu kotor. Dari mana? Ya, ya. Sabab nyoe ka beureutoh beudé, yakin lôn covid-covid nyoe ka jak lé mai, hana lé covid.